To je instynkt. Jo to czuja. To moc połączyła nasze losy. Nie są my same. Kej domy sygnal dobre ludki przyjdą sam się prać z nami. Wszystkie mi godają, co mnie znają. A to nie mo prawda. Jo cię znam. Fez długo żech czekał. I te roski. Przyłazicie razem. Mocie przedupcone. Co? Co tak stoisz, ci PO? Całostotni roz wejrzeć na moich kamratów. Piu, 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 ciul tu! Walka ze własnym angstem, to los każdego Jedi. Dup! Twój też. Achim! Zejsrej się, a nie dej się. Zowdy. Gwiezdnohaja, u odrodzenie Skywalkera. Chnet we kinach. A! Czekajcie jeszcze chwila. Przy tej przyleżytości chciałżech powiedzieć, co ten materiał, a w zasadzie gotka do niego, żech zonaczył na takim mikrofonie. Ten mikrofon się mianuje Razer Siren Emote i dostał żech go od Razera, a proszono mnie, co bych o nim pogodał trochę. Miałżech go dać między 30 a 60 sekund, bez to odpolą się sztoper i jadymy. Słuchajcie, pomyślicie się pewnikiem, mikrofon jak mikrofon. To jest taki mikrofon, który je trochę barzy, jakby to powiedzieć, przeznaczony ku streamerom. I co takiego specjalnego ma ten Razer Siren Emote? Jak idzie się kapnąć ze same nazwy Emote, wyświetlają się na nim emotki. Pierony emotków rozmaitych sortów możecie się zobaczyć własno. Możecie się to połączyć z Twitchem albo ze Streamlabsem. Poza tym wszystkim je mały, gryfny, letki i na USB. To możecie się go podpiąć do stacjonarki, do laptopa, kaj chcecie. I ja w zasadzie tyle chciał powiedzieć z tej zajty go do Niklaus Pieron. Sag ich ja, dann ist mir klar, ich sag es